OveDrive e-raamatukogu saab kasutada nii veebilehitsejas kui mobiilirakenduses. See video tutvustab, kuidas kasutada OveDrive'i veebilehitsejas. Avan kõigepealt interneti. Kasutan siin Google Chrome'i, aga sobivad ka erinevad teised veebilehitsejad. Väga lihtsasti pääseb OveDrive'i Tallinna Keskraamatukogu veebilehe kaudu. Esilehel on kiirviited ning siin on vaja vajutada laena e-teavik OveDrive'ist. Teine võimalus on aadressi reale sisestada keskraamatukogu.overdrive.com. E-raamatute ja audioraamatute laenamiseks on vaja oma kontole sisse logida. Selleks tuleb vajutada nuppu Sign in ehk logi sisse. OveDrive'i kasutamiseks on vaja kehtivat Tallinna Keskraamatukogu lugejakaarti ja võlgnevuste puudumist raamatukogu ees. Kasutaja nimeks on isikukood ning salasõnaks minu Esteri salasõna. Raamatute laenamiseks on kaks viisi. Väikeste kaanepiltide juures võib kohe vajutada nuppu Borrow ehk laena. Teine võimalus on avada raamatu täpsemad andmed. Siin saab lugeda sisututvustust, vaadata, mis keeles raamat on, millistesse kategooriatesse see kuulub, saab tutvuda eelvaatega ja raamatu laenata. Eelvaadele saab lugeda esimest paari peatükki raamatust. Audioraamatul saab kuulata esimest 5 minutit. Kui raamat tundub huvitav ja on soov see laenata, siis tuleb vajutada nuppu Laena, Borrow. Ekraanil ilmub lisaaken, mis küsib kinnitust laenamise soovile. Kui raamat on kontole laenatud, tuleb ekraanile veel teinegi lisaaken, mis annab teada, et laenamine õnnestus. Selles aknas on kaks valikut, kas laadida fail oma seadmesse või lugeda veebilehitsejas. Vajutades nuppu Loe veebilehitsejas, avaneb raamat lugemiskeskkonnas. Lehekülgi saab vahetada klaviatuuri noole klahvidega või hiirega lehe serva klipsates. Kui lugemine jääb pooleli, jätab lugemiskeskkond järje meelde. Lugemiskeskkonnast väljumiseks võib vahelehe sulgeda. Kehtivaid laenutusi näeb minu kontaat, My Account. Esimene valik on Loans, laenutused. Sellele vajutades avaneb nimekiri raamatutest, mis on kontole laenatud. Samuti on siin näha, mitu päeva on veel lugemiseks aega. Kui tagastustähtaeg on käes, lähevad raamatud kontolt maha automaatselt. Kui aga raamat saab juba varem läbi loetud, võib selle käsitsi tagastada, vajutades nuppu Return, tagasta. Ekraanile tuleb lisaaken, mis küsib, kas on soov tõesti tagastada ning kui kõik on õige, siis tuleb vajutada Return Title ehk tagaste raamat. OveDrive'i raamatukogust välja logimiseks tuleb vajutada My Account ning sellel sinist nuppu Sign Out ehk logi välja.